Sudah sepekan ini, halaman SMP Negeri 14 Banjarmasin, Jalan Banua Anyar, Banjarmasin Timur, nang kaya kolam renang. Lapangan sekolah digenangi banyu dengan kedalaman di atas mata batis urang dewasa dan menghambat aktivitas peserta didik, sehingga berbagai aktivitas peserta didik terpaksa dihentikan, mulai dari kegiatan ekstrakurikuler maupun pembelajaran olahraga. Sudah sepekan ini halaman SMP Negeri 14 Banjarmasin, Jalan Banua Anyar, Banjarmasin Timur, nang kaya kolam renang. Terlihat luasan lapangan sekolah digenangi banyu dengan kedalaman di atas mata batis urang dewasa, sehingga menghambat aktivitas peserta didik. Kepala SMP Negeri 14 Banjarmasin, Mirna, wayah ditakuni Prima TV baisukan Kamis, 1 Desember 2022, memadahkan, sudah sepekan ini berbagai aktivitas peserta didik sekolah terpaksa dihentikan, mulai dari kegiatan ekstrakurikuler maupun pembelajaran olahraga, dikarenakan halaman sekolah nang menjadi wadah kegiatan ekstrakurikuler tergenang banyu, bahkan menjadi langganan saban banyu laut pasang, apalagi disertai hujan deras. Menurut Mirna, terendamnya halaman sekolah ini menjadi keluhan berbagai pihak lantaran selain menghambat proses belajar mengajar, dikhawatirkan sangat rentan dengan masuknya binatang buas wan timbulnya penyakit kulit. Karena untuk menuju ruangan belajar, guru-guru wan peserta didik melewati lapangan sekolah nang tergenang banyu ini. Mirna menyatakan sudah mengajukan proposal ke Dinas Pendidikan Banjarmasin untuk bisa segera ditindaklanjuti supaya halaman sekolah bisa ditinggikan. Yang lalu setelah kami upacara hari Jumat, hari Minggu, Jumat ya, upacara. Sabtunya mungkin sudah mulai banjir karena hari Senin kemarin itu dalam, dalam dari ini. Jadi kami tidak bisa melaksanakan, kebetulan juga memang ulangan. Seandainya tidak ulangan, upacara pasti tidak bisa dilaksanakan. Dan sampai hari ini, jadi 1 minggu lebih sudah memang katanya ini memang langganan, Bu. Inggih. Jadi kami berharap ada, Inggih. apa namanya, peninggian halaman. Inggih. Memang halaman ini tidak hanya fungsinya untuk upacara, anak bermain olahraga juga. Halaman depan ada, ya, tinggi, tetapi namanya siswa banyak, jadi guru olahraga itu kan terbagi. Ada yang di depan olahraga dan ada yang di sini. Tapi upacara di sini fokusnya. Oh. Kami sudah mengajukan proposal untuk peninggian. Ya, kami berharap mudah-mudahan di tahun 2023, jadi pihak Dinas Pendidikan akan, apa namanya, memberikan bantuan untuk peninggian halaman ini. Kami sudah buat proposal. Inggih. Mirna berharap peninggian halaman sekolah ini bisa terealisasi pada 2023 mendatang agar proses belajar mengajar bisa berjalan dengan baik.